Endlos. Eng endlos Kuelfarm hei. Sou. Zwar net sou schlëmm wéi déi aner, mee. Sou. Do hu mer jo mol schonn e gudden Deel ofgebaut. Also Kuel ass hei wierklech an der Höhl esou vill ze fannen. Kuel, Kuel, Kuel. Nach an nach an nach an nach an nach. Wéi vill hu mer da elo schonn? E ganze Stack. Ah nee, do ass nach eng 60. Déi ech gläich dierft mer keng méi ophiewe kënnen. Ja, dat war et elo. Ass mir eppes fortgerannt. Dat brauche mer net. Ähm. Melon Seeds, nee dat brauche mer, ah dach, Gunpowder kënne mer och gebrauchen. Flint kréie mer souwisou ëmmer genuch. Sou. Mol hei. Spawner kéinte mer jo och mathuelen, mee deen geet futti wa mer e mathuelen. Dofir loosse mer dee mol schéin do stoen. Hei si mer komm. Maache mer eng Kéier hei eriwwer. Oder si mer vun hei komm? Ech weess et net. Gëtt mat Waasser agelaf. Dat ass eng rise risegrouss Minn. Am léifsten hunn ech nach mat Eisen. Wéi vill Eisen hu mer elo? Dat sinn der elo schonn 7. Kënne mer och mol direkt aschmelzen, wa mer duerwe sinn. Diamanten, wa mer där nach e puer géife fannen, dat wier och net schlecht. Gi mer mol eng Kéier heihinner. Ech wollt, ech mengen, datt mer vun hei komm sinn. Ah, et drëpst iwwerall. Dat wäert hei si wou mer. Gutt, wou geet d'hei raus, wann de Charel elo hei wier? Wat ass dat hei fir e Geräisch? Bon, lass mol hei rop a was duerwen. Och eng Sackgaass. Ah ja, hei si mer. Ziemlich. Ups. Ah, voilà, hei si mer bei de Lieder. Kucken ob e puer Zombien gespawnt sinn. Hm. Jo. Nach zwee. Oder dann vill. Do wëll ech e puer XP-Punkten an e bësse Fleesch. Dat kann ni eppes schueden. Hm. Loosse mer de Spawner mol erëm weider Zombien spawnen. Derzäit gi mir mol erëm erop. Erop, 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 erop. Voilà. An dann op direktem Wee an eist schéint Lagerhaus. Ups, sou. Ech froe mech wat e Wee do ass, well ech en ni benotzen. Wat hu mer dann nach hei? Ähm, Cobblestone misst ech e puer kritt hunn. Cobblestone hu mer emol bëssen derbäi. Äerd hu mer och kritt. Dees kënne mer mol e gudde Stack mol araumen, zwee souguer. Dann Kuel kënne mer och mol nach gutt zwee Stacken derbäi maachen. Dat gesäit jo scho mol net schlecht aus. A wat schwëmmt jetzt nach bësse raus. An hu mer dee mol. Mat dem Eisen dran. Dann hei den Som fir eis Melon Seeds gi mer och elo mol hei araumen. Gutt, wat hu mer nach hei? Strings, déi komme jo heiranner. Sand doranner. D'Suedelen, wou hate mer déi higemaach? Awer allgemeines. Scho rëm 3 Suedelen. Gunpowder kënnt och heihinner an eis eisen Moossteen kënne mer och hei araumen. Dann eis 5 Schinnen. Hm, Redstone hu mer och hei. Déi paken ech emol do ënnen hinner. Wat hu mer nach hei? Hei kann een nach bei. Hei kënne mer nach Holzsaachen dra maachen. Sou, hu mer nach e puer Këschten. Gravel kinnte mer. Gravel, jo, hu mer hei eng Këscht fir Gravel. Voilà, hu mer mol e bësse Gravel. Hei dranner Bone Meal, deen kënne mer mathuelen, dat schued ni eppes. Dann d'Champignonen an esou, déi kommen och nach hei ran. An da misst sou lues eisen Uewen fäerdeg sinn. Kënne mer d'Kuel erëm araumen an d'Eisen och. Voilà, schonn zwee Stacken Eisen, dat gesäit scho mol uerdentlech aus. Déi heite pake mer och nach doran an d'Fleesch och. Also un verduerwenem Fleesch mangelt et eis definitiv net. An dann soen ech och op der, waart, gi mer mol nach kucken eng Kéier séier ob ech schonn, mee hm, ob scho rëm dem Charel seng Kürbisse gewuess sinn. Dass mer déi elo mol eng Kéier séier ernte ginn, ouni dass hien hei ass. Muhaha. Sou, oi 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 oi. Dat gesäit jo scho mol zimlech uerdentlech aus. Schéin, schéin. Sou, ech weess jo net, firwat mer déi Kürbissen do brauchen. Nee, Kürbis kann een net iessen. Déi kann een net iessen. Dann froen ech mech, firwat mer hei esou vill Kürbissen uplanzen. Ja, dat do ass awer och elo erëm séier gaang. Hei kënne mer och nach eng Kéier plouen. Maja, an op där Plaz soen ech dann Äddi a Merci fir d'Nokucken, och elo am Numm vum Charel, och wann hie lo offiziell elo net derbäi ass, an och am Numm vum Joé. An dann bis déi nächst Folg. Äddi.